kompa. Igatahes. Tere tulemast jälle meie kanalile. Ja täna hakkame me siis timmima seda kompat. Paneme pidurid alla ja särki-värki. Aga Alex räägib teile, mis kompa see täpsemalt on. No, üks vaissa tegutseb seal juba parasjagu. Me tööd ei tee, me möliseme. Üks vend, jah, me panime tööd tegema sinna. Lehvita? Ei. Lehvita? Ramet on väga tagasihoidlik. Ta saab pärast nurga taga. Ühesõnaga, teeme täna pidurid ära, sama asja auto veerema. Rottingiri kettad, uued sadulad, värvitud kelgud, kuradi voolikud. Käss on kõik uus. Käss on kõik uus. Kõik mis piduritega seotud läheb uus. Ja Rottingeri high performance kettad. High performance kettad. Ja kraam. Ja see kraam tuli meile siis DSN autost ja Tesla taksost. Nemad siis aitasid meil selle veermiku üle käia ja teha selle heaks niimoodi, et te saate ikka pidama ka. Keegi peab seda 2-0 kinni hoidma. Jaa, täpselt, see on nagu kogunud. Aga jah, nii et ootame teid piletid ostma ja ootame teid Augustfestile tulema ja juba varsti näete, mis selle autoga veel saama hakkab. Me oleme ise õppinud spetsialistid. See on Rottinger HP ketas high performance, very high ja sellega võib minna rajale sõitma ja võib kodus sõita ja linna sõita ja... Võiks voolikud ära vahetama. Ei, see ei olnud küsimus. Me tegelikult peaks. Huvita, kas teised on seal tooli peal või? Jaa, küsisin on. Meil saab tooliga veits. Muidugi tooliga. Tea, mis seda vaadab. Kohe kuuled ja kohe kuradi tuleb siuke normaalne odöör majja. See asi on surnud. See ei ole normaalne. See on punane. Punane. Sobib, see on racing. Punane on kiiruse värv. See on normaalne. See on väga hea. Mul on veel üks säht, mida sa võid koleerida, aga ma ei näita. Okei, ära näita. Jälle mida välja lõika hakkama ja pärast. Toome oma trell siia. Miks siin juba on üks? Mis asi? See on padru selle otsiku komplekti jaoks ikka saada räägi. Seda uncanny. No põhimõtteliselt jah. Nüüd on puhtaks. Nagu uus. Esimest episoodi väljaski sa juba tuled canceldad meid ära sinna. Läinud tumeda raaliga, selle koha peale tuleb piits. Jah. Värgiline inimene. Ei, värgiline on siis tumeda raaliga. Sa võid ikka šokolaad ka? Šokolaadi pool. Šokolaadi põhi. Saab selle Porsche maha võtta täiesti nulli keele. No, before and after. Vaatagi ilusad koopad meil on. Varsti saab siia koilid panna ja võib-olla õhku järjestus.
juba teen, sa oled liiga aeglane seal pool. Aga klotsid? Kas breikad said? No vot. On tegelane. Sa ei näinud seda. Nii, nüüd on klotsid ka olemas. Ma tegelikult tahtsingi nii teha. Samas jälle oleks ilus ju ka pinnad üle teha. Kuule, seal mingit määret on või? Ta võtti, löögi kinda. Ma arvan, et siinkohal oleks tark öelda, et tegelikult ei ole mehaanik. Ma ei tea, mis ma teen. I'm a hired actor. Goop. Aleks meenutab oma tegevusi. ASMR Goop approval. Mis kuradi tegevusi ma meenutan muidu? Ei midagi. No seda ma arvasingi. Ja ma ei tea, pead kätte nööle ja siis kummikinda ja tõmbad. Sa vaata, kus libiseb nüüd, noh. Käib nagu uus ju. No nii. Kuhu on Pedro käis kuhu? Mäletad keegi või? Guugelda. Ma ei vii. Lubrikanti on vähe. No, sügiti peale. Ma panen selle moraalne tõgi. Sa saad hakkama. Võta nipukaga saab peale tõmmata ilusti. Siin on mingi aastas. Teine pool veel. Väga hea, väga tubli, väga tubli. Kes seda augu nii väikse tegi? Hauk ei ole kunagi liiga väike. Need võtsid vähemalt. Mõtlesin, midagi on puudu. Mis tegi? Missing piece. Näita ka. Tuli kallale ära iski. Aga rääkige siis, mis me teeme täna? Ei, kõik on väga hästi. Kõik on väga hästi. Mehel silm sinine. Ja silm sinine, elu see hea. on normaalne. Jah. Kakkasin Bemmiga ja kaotasin. Jah, see 1-0. Jah, Ma pean siit ka selle ära vahetama või? Kelle? Piduri vaja. Jumala korraga koorikud, miks me vahetame neid? Vist on nii pidi. Mis on korralik? Jumala korraga koorikud, miks me vahetame neid? Pole näinud. Ma ütlesin, et teeme superit punaseks. Aga kuna meil tuleb erilist värvi kere, siis kollane sobib paremini kokku. Midagi on puudu ka. Ma pigem vaatan, et mul on vale pool. Vist. Midagi on valesti. Ma ei usu, et plekk on vale poole oma. Ma ei imesta lihtsalt, kui jälle tulid poest vale kaup. Ei, see on õige kaup, see peab olema õige kaup. Näed seda, jah? Ei, no ma näen küll seda, jah. See peaks olema ju siit niimoodi. No. Siis sa raadsid ise lihtsalt lokkisid ta valesti või? Ei, mul on ju siin auk ju. Fikseeritud koht. Siin, vaata. See on vale poole.
ma ei usu. Ma usun. Muidu ta istuks ju, augud ei istuks paika muidu ju. Küll. Ja võtame kõik lahti. Aitäh teile. Mul läks need meelest ära, et... Ma tean. Kette võiks ka tegelikult panna enne. Jaa, kette võiks ka panna, jah. Ma olen väsinud juba. Mis puudu jäi? Ketas? Ma lihtsalt jõudsin etapiga kaugemale. Mis tapiga? Siis ma mõtlen, miks juppe ei ole. Juppe peabki üle jääma. Polegi peal kirjas, et kumb on parem või vasak. No selles suhtes, et võta seda niimoodi. Ja ma tean. Jah, just. Puhastad ära käes juba? Ei. Õhutada vaja, jah. Eks ole. 2 on veel hästi öeldud, ma arvan. Praegu siin videos on kõik asjad, et kuidas töid mitte teha. See on nagu tutorial. Ja me näitame jah, mida teha ei kohe. Jah. Aga selles suhtes meie ju selle autoga ei sõida, ainult loosi võitja sõidab selle autoga. Ma ei tea, kas ma tohin selle kokku panna selle video ja pärast ei taha keegi seda loosi autot enam nagu. Asi ei ole nii hulga. Aga see võib olla nii hulga. Kunagi ei tee. Ei, tegelikult ju auto saab uue ülevaatuse ennem võitu, jah. Negro satinado. Kadunud. See ei ole õige remont, kui juppe üle ei jää. Made in Spain. Ma ei viitsi seda väiksemat 7 võtta. Aga näed, lifehack. Kombat. Seda pärast teha. Maksin talle. Vägevalt tuleb mõelda ikka. Muidugi tuleb võtta tühi see kõik oli. Nii, pumpa. Sa said kuskile välja, ma väga välja. Hoia. Ei saanud. Aga mis sa rääkisid? Põhjas. Kinni. Hoia. Põhjas. Sa hakkasid ümber ajama, ma oleks siia otsa koperdatud ka kohal. Üks küll ära. Done. Võime lõpetada, näeme järgmises osas. Oota, mida?